Bonjour, je suis Léonard le renard et je vais vous raconter l'histoire de La petite sirène. Il était une fois, très loin sous la surface de l'océan, un royaume merveilleux caché parmi les coraux et les algues lumineuses. Les poissons y nageaient en silence, les coquillages brillaient comme des perles et les courants d'eau chantaient doucement. Au centre de ce royaume se dressait un magnifique palais sous-marin construit en nacre, en corail et en pierres scintillantes. C'était le palais du roi des mers, un roi sage et bienveillant, respecté par toutes les créatures de l'océan. Le roi vivait avec ses 6 filles, de jeunes sirènes gracieuses et joyeuses. Chacune avait une voix douce, une nage élégante et une queue de sirène d'une couleur différente. La plus jeune d'entre elles s'appelait la petite sirène. La petite sirène n'était pas comme ses sœurs. Elle était curieuse, calme et souvent perdue dans ses pensées. Elle aimait s'asseoir au fond de la mer, près des rochers, pour écouter les histoires des vagues. Elle aimait regarder la lumière du soleil traverser l'eau et surtout, elle rêvait du monde des humains, là-haut, au-dessus de la mer. Pourquoi les humains ont-ils 2 jambes demandait-elle souvent. Pourquoi vivent-ils si peu de temps, mais semblent si heureux? Sa grand-mère, une vieille sirène sage, lui expliquait. Les humains ont une âme éternelle. Nous, les sirènes, vivons longtemps, mais notre existence s'efface comme l'écume. Ces mots restaient gravés dans le cœur de la petite sirène. Dans le royaume sous-marin, une règle était très importante. Les sirènes ne pouvaient remonter à la surface qu'à partir de 15 ans. La petite sirène attendait ce jour avec impatience. Quand enfin son anniversaire arriva, ses sœurs l'entourèrent, souriantes. « Sois prudente, dirent-elles. Le monde des humains est beau, mais dangereux. » La petite sirène hocha la tête, mais son cœur battait très fort. Ce soir-là, elle nagea lentement vers la surface. Quand sa tête sortit de l'eau, elle retint son souffle. Le ciel était immense, la lune brillait, et, non loin, un grand navire illuminé flottait sur l'eau. De la musique s'échappait du bateau, des rires, des voix, de la joie. La petite sirène s'approcha doucement. Sur le pont, elle aperçut un jeune prince, souriant, entouré de ses amis. Il riait, regardait les étoiles et semblait heureux. Le cœur de la petite sirène se mit à battre très fort. Soudain, le ciel s'assombrit, le vent se leva, les vagues devinrent violentes, une terrible tempête éclata. Le navire fut secoué, les voiles se déchirèrent et le prince tomba à l'eau. Sans réfléchir, la petite sirène plongea. Elle nagea aussi vite qu'elle le put, attrapa le prince et le ramena vers le rivage. Elle le déposa doucement sur le sable près d'un temple. Quand il reprit connaissance, elle se cacha derrière un rocher. Une jeune fille humaine arriva, et le prince ouvrit les yeux en la voyant. Il crut que c'était elle qui l'avait sauvé. La petite sirène regarda la scène en silence, le cœur serré. De retour dans son royaume, la petite sirène n'était plus la même. Elle ne chantait plus, elle ne riait plus, elle pensait au prince, à son sourire et à sa voix. Elle savait qu'elle ne pourrait jamais être avec lui, à moins de devenir humaine. Un jour, la petite sirène prit une décision courageuse. Elle nagea droit vers un endroit sombre et interdit, la demeure de la sorcière des mers. « Je sais ce que tu veux, dit la sorcière en souriant. Je peux te donner des jambes. Mais le prix était lourd. Je prendrai ta voix, dit-elle. Et si le prince ne t'aime pas, tu deviendras écume. La petite sirène hésita, puis accepta. Elle but la potion magique. La petite sirène se réveilla sur une plage avec 2 jambes humaines. Chaque pas lui faisait mal, mais elle avança. Le prince la trouva et la ramena au château. Il fut gentil avec elle. Il aimait sa douceur, son regard, sa présence. Mais il ne savait pas que c'était elle qui l'avait sauvée. Un jour,
le prince annonça qu'il allait se marier avec une autre jeune fille. Le cœur de la petite sirène se brisa. Ses sœurs lui apportèrent un couteau magique. « Si tu le fais, tu redeviendras sirène, dirent-elles. La petite sirène regarda le prince et jeta le couteau à la mer. Au lever du soleil, la petite sirène sentit son corps devenir léger. Mais, au lieu de disparaître, elle fut entourée de lumière. Les filles de l'air l'accueillirent. « Ton amour et ton courage t'ont offert une nouvelle chance. » La petite sirène sourit. Elle n'avait pas perdu, elle avait grandi. Et, depuis ce jour, on dit que quand la mer brille doucement au lever du soleil, c'est la petite sirène qui sourit, libre et heureuse. Morale de l'histoire. L'amour vrai demande du courage. Vouloir changer pour plaire peut faire souffrir. Rester fidèle à son cœur est le plus beau des chemins.